ke keda na altura di tur e profesianan ku ta pasando aktualmente, aki bo mester ta na bo kanal Ainda Tin Speransa. Un felis felis atardi pa un i tur, pa tur nos televidentenan, oyentenan tambe di bo kanal Ainda Tin Speransa. Tantu na radio komo televishon i awe den nos programa Bista Profétiko nos ta bai kontinuá e biaha ku e di tres parti di e tema aki tambe. Nos ta mir'é riba pantaya, Ora piká bira legal, lesbianismo, homoseksualismo den kranshi. Dus awe nos ta bai kontinuá riba dje, nos tin tambe den studio, si nos bai un ratu nos ta mira nos ruman Chuson tambe. Huntu ku nos den studio nos tin nos ruman Ricardo tambe ku ta huntu ku nos tambe online manera nos ta mira akinan. Pero prome ku mi avansá mi ta laga e ora ei nos ruman Chofi tambe pa por duna tambe un bon bini i kaba nos ruman Ricardo. Sí, danki Steven. Un bon bini tambe na kada un di nos videovidentenan tambe ku ya mas ta sintonisando nos sabe video di Ainda Tin Speransa TV. Nos ta spera awe ku e tema ku netamente nos ta prepará pa kada un di boso ku di bèrdat esaki por ta di benefisio. Enton manera semper nos ta rekomendá kada persona pa bo studia pa bo mes, pa bo bai natural despues ku bo studia ku bo haña loke ta bon den dje pa bo por sigui share esaki i al final ku e bèrdat, e lus di e palabra poko poko por bai plama. Pasobra al final e lokual nos mester, nos kada unu mester un yudansa pa otro. Tremendo. Netamente esei ta e meta di e programa aki, no solamente identifiká e foutnan, e problemátiko, pero mas ku tur kos haña e solushon. Ta p'esei ora bo wak kiko Hesus a bini, Hesus a bini komo un solushon pa mundu. Ta p'esei ta bisa e bon notisia. Anto awe netamente nos tambe ke kompartí ku kada un di boso e bon notisia pa kada un di nos. Tremendo, tremendo. Nos ruman Ricardo, anto despues ku bo introducí tambe si bo por hiba nos directamente den un palabra di oracion. Sí, sigur, sigur. Akinan directamente for di Kòrsou nos tambe kier a yama bon bini na nos videovidentenan. Anto spera ku e parti aki nan nos bisa por hiba na un solushon pasobra atrobe manera nos sa riba mundu Piká ta abundá, anto kiko nos tin ku haña solushon? Kual e solushon ta den e Palabra? Bon, ora ku esakinan den nos mente, nos kier enkurashá boso tambe pa ta manera e bereanonan kual tabata skucha tur kos atentamente ku un kurason abrí, pero tabata bai kas Bolbe studia, bolbe analisá pa wak si esaki ta konforme e boluntat di Dios. Ora ku esaki na nos mente, nos kier a pidi boso kompañá nos pa nos bai den un orashon pa nos por ranka sali. Sta resa, Nos Tata ku ta na shelu, nos kier a gradisí bo pa e espasio aki, Tata. Nos ke pidi bo prinsipalmente guia di bo Spiritu Santu, Tata, mirando e problemátiko ku ta reinando den mundu, riba Kòrsou, riba kada parti. Pero ku berdaderamente bo a bisa nos ku den tur kos atraves di bo Palabra tin solushon, Tata. Yuda nos kere esei, Tata, i ku bo Spiritu Santu por iluminá nos kada unu, habri nos mente segun nos ta bai ta kompartí i analisá e parti aki, i pa kada videovidente ku lo wak esaki, esaki por di bendishon pa nan i nan por kompartié pa otronan tambe por risibí, Tata. Guia nos den e parti aki, ta pidiendo kere pidi bo den dushi preso nòmber di bo Yu Cristo. Hesus. Amen. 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 Nos ta agradeci bo Ricardo tambe danki p'e oracion. Nos ta bay continua caminda nos a keda bia pasa, cual tabata un parti hopi importante pasobra sowiso nos ta bay wak awo mirando locual cu a pasa dia 27 aki tambe di juli y nos ta bay wak e ora ki scritura ta bisa En cuanto di esey, pasobra mi ta kere ora nos mira esakinan, Dios ta hiba nos mente bek na con tabata ta na principio. Enton mi ta kere ta bon pa nos bai un rato den Mateo 19, pa nos bai bai mira kico Jesus a bisa nos con tabata ta na principio. Laat nos bai Mateo 19, mi sa si un di nos lo kier lesele. Mateo 19. Anto djina nos ta ranka sali bin ariba kuné. Mateo 19. Pasobra awe mi ruman chofi di karo tin hopi konfushon. Anto debí na konfushon e ora nos tin un baina original pa wak eigenlijk kon tur kos tabata ta. Ok? Dus Mateo 19 nos tin e tòg? Korekto, sí. Ok. Dus ora ban wak ora ei na versíkulo, por ta nos por kuminsá resa fe 4, òf 4 so, un ratu. Ok, mi ta lesa Mateo 19, versíkulo 4. E ta bisa, i el a kontestá i a bisa: "Boso no a lesa ku esun ku a krea hende for di prinsipio a traha nan hòmber i muhé?" Ok, dus for di prinsipio, hòmber i muhé. Dus einan Dios ta hiba nos bèk awor, mirando tur lokual ku sosodé, lokual ku pasa na Kranshi, kon Dios a krea e matrimonio. El a krea entre muhé ku muhé, hòmber ku hòmber, òf e por tòg, kon Dios a hasié for na prinsipio. Laga nos wak akinan, kisas Mi nos te kere por por ta papia. Bon pa mi, riba pregunta, por ta bon pa mi por lesa toch e versíkulo 5 tambe. Anto, e ta bisa di forma ku e ta bisa i a bisa: "Pa e motibu aki un hòmber lo bandoná su tata i mama i lo uni ku su esposa. I nan dos lo bira un karni." Ke men riba pregunta, Steven, si nos wak básikamente, ke men e ta mustra bo, el a krea hòmber i muhé, anto den konteksto di matrimonio, e ta bisa bo, ku netamente el a krea pa e hòmber i muhé por uni i nan por bira unu ku otro. Juist. Ke men e prinsipio ora ei ta kla. Mi sa si Ricardo ke voeg bij, luego nos sigui. Si, esei un pida chikitu, mi ta kere toch ta importante tambe. Si nos para ku trobe detaye esaki, anto un versíkulo hopi bunita pa nos na mente, kual nos tin den Isaías 55, versíkulo 8 ku 9, si mi no ta ekivoká, kual, segun nos bai studia, nos tin na mente ku Dios ta bisa nos einan: "Mi pensamentu no ta boso pensamentu, mi kaminda no ta boso kaminda." Ki bo ta mira einan? Ser humano den su estado natural, separá di Dios, su pensamentu lo no bai ta den harmonia ku e pensamentu di Dios. Ku ora nos lesa Mateo 19, 4 ku 5, ku nos mira akinan? Pensamentu di Dios. Kual atrobe su pensamentu ta mas haltu ku esun di nos. Anto semper e lo ta esun mihó. Kual ta pa duna nos un futuro i un speransa. Ben, esei ku mi ke agregá. Anto, segun nos bai ta avansando, nos bai mira berdaderamente e importansia di kon kana tras di pensamentunan i ideanan ku Dios a establesé pa nos Ah, kada un. Tremendo, tremendo. So, tremendo. So, ora bo a menshoná e Isaías 55, a bini na mi mente tambe Filipensenan 2, 5. Bo ta bisa nos tambe, laga tin den boso e mesun aktitut, òf, manera ta bisa na ingles, laga tin den boso e mente ku tabatin den Kristu Hesus. Dus, manera bo a menshoná, Ricardo, nos mester wak aki ku Dios su pensamentu pa ku e asuntu, right? Dus, si nos papia di matrimonio, ok, ami por tin mi opinion, Chofi por tin di dje, Ricardo por tin di dje, pero kua ta esun di Dios, right? Dus, Dios ke hiba nos bèk na unda prinsipio. Kua ta e forma kon ami a establesé e ora e matrimonio? Mas nos mira riba pantaya, kiko Beibel ta siña nos en kuanto di matrimonio. Ok, dus e ta hiba nos bèk na unda. Matrimonio ta hiba nos bèk ora ei na Genesis, prinsipio, beginning. Prinsipio nos bai bèk. Anto, pa nos wak ora ei Genesis 1:26, manera boso ta mira riba pantaya, televidente, ta bisa, Dios a traha e promé hende, kual ta un hende hòmber, i Dios a yam'é Adam. Kisas nos por elaborá un tiki di kon Dios a krea e hòmber promé. Kua ta e funshon di e hende hòmber? So, lokual nos a mira Chofi, Ricardo, e kasamentu tabata entre dos hende muhé. Anto e pregunta ta, tur dos ta muhé, pero den kaso aki den Genesis Dios a traha e hòmber promé. Kua ta e rason? Ki ta e ròl di hòmber anto? Anto asina un di boso ke chip in den esei. Mester tin un rason. E n' traha tur dos pareu. El a traha un promé. Kua ta e rason? No sa kere. So, si Chofi, Ricardo ke haken kua ta e rason promé. Genesis 1:26. Bon, nos akinan, netamente e pregunta. Generalmente, nos bisa, den nos konsepto humano trobe, nos pensamentu di promé. ta nifiká ku e ta esun mas importante. Anto, generalmente riba e pensamentu ei nos ta wak, pero si nos kohe for di e punto di bista di Dios, kual netamente bo ta mira den e konteksto di e promé ta esun ku tin ku bai dirigí, esun ku tin ku bai guia, esun ku tin ku bai mustra kon pa kana. Anto einan bo ta bai mira kon ora Dios a krea e hende hòmber promé, kual for di dje Dios a saka un repchi pa traha e hende muhé. Kiko bo ta bai mira e ora ku en Dios a traha for di e hende hòmber e hende muhé? Kual netamente bo ta mira atrobe e hòmber komo e kabes, segun nos ta bai ta avansando, anto e hende muhé komo su ayudadó. Kual ta e ayudadó idóneo netamente pa Adam? Anto den e konsepto ei bo ta mira Dios su idea di traha e hòmber despues e muhé. Cual tur dos ta importante den bista di Dios. Ken di spira chikito of mi kier agrega? Juist, juist. No, ta tremendo. Mi sa si Chofi kier a. Si no, mi ta kere, segun e ultimo Ricardo ta referi tra e hende muhe despues di e hende homber. Segun ta bisa tra e hende homber despues di. Anto, berdad si nos wak, nan a bisa, Dios tur su cosnan ta perfecto, na punto, na ora. Anto, ora bo wak basicamente, locual cu si, si mi analisa un rato, bo ta mira cu Netamente Dios a krea e hòmber pa un propósito. Meskos ku e muhé, pasobra ta bisa bo, e muhé ta e repchi. Ok, si bo wak un hende, bo repchi kibra, e hende ku tabata règt ta sneki, dor ku su repchi a kibra, e ta hasi sneki. Ke men, bo ta wak ku e ser femenino ta netamente komo un yudansa pa mantené e hende hòmber, den e kaso aki, pa por ta den e, nan mi yama un ratu, den e balansa korekto. Ke men di esei no ta nifiká ku, por ehèmpel, esun por bisa, No, ami ta hopi mas ku bo. E intenshon no ta esei. Pero e punto ta ku nos tur den e kas aki, tantu e hòmber komo e ser femenino, femenina, mester di otro. Esei ta e parti ku mi ta, mi bisa ku mi ta wak den tur esaki. Anto di mes atrobe, kual bo ta bai wak e responsabilidat. Meskos ku bo tin den un kompania, e hende ken ta e kabes di e kompania, ke men kual den e kas aki Dios a pone Kabes di henter humanidat mester ta e hòmber. Pero no ta nifiká ku e hòmber dor ku e ta kabes e ta bai abusá di e ser femenino. No, absolutamente ku no. Dus e parti tòg mi ta wak Steven den e totalidat aki tambe. Anto ora nos wak e por ehèmpel riba pantaya, Génesis dos diesocho, e ta bisa e ora ei Señor Dios a bisa no ta bon pa e hòmber ta su so. Right? Anto ta bisa, Lo mi traha un ayudadó, den e kaso aki un hende muhé, ku ta pas kuné. Dus, Dios e ora ei a traha e hòmber promé. Dikon? Pasobra e hòmber, manera bo a splika, Ricardo tambe a splika, e ta e kabes, e ta esun ku tin ku leit, e tin ku dirigí. Anto e ora ei Dios a traha awor un pa yud'é awor den henter e proseso ku ta e ser hende muhé. Anto mi por wak e manera basikamente bo por mira fásilmente tambe por ehèmpel den den konstrukshon bo ta wak ku bo tin un vakman anto bo tin un pion ke men di e e vakman no por bisa mi no mester un pion ke men esun t'ei pa yuda e otro Steun pa steun e otro pero ta e trabou mes te vakman ta hasié e trabou general anto si. Juist abo ora nos lesa e e palabra te abou e ta bisa un ayudadó ku ta pas kuné dus Ora mi tene palabra pas kuné ta den tur sentido e ora ei tu kon mester pas, tu kon mester klòp. E pùzel mester drenta. E mester drenta ke men di dos muhé e e ta pas ku otro, si mi kueda e parti físiko e ta pas. Laga nos bisa un ehèmpel eh, normal e hende muhé ta bisa yuda mi habri e bòter aki pa mi. Pero ken e ta pidi? Hende hòmber. Pasobra dikon e hòmber básikamente tin mas forsa. Korekto. Te tin e múskulo kiko, e muhé tin e man fini, dede fini, ah. Pero e hòmber ta traha pa e trabou duru. So kòrda bon, den Génesis, Génesis tres, e ta bisa e hòmber ku sodó di bo frente lo bo traha. Korekto. Keme e hòmber tin ku hasi e trabou pisá, e muhé ta hasi e trabou ménos pisá. Awor den e kaso di dos hende muhé, kua ta hasi e trabou? Exacto, nan a bisa anto atrobe, nan a bisa hende atrobe dor di e deseo atrobe ku nan ke ta e pareha nan ke ta huntu òf nan a bisa di otro banda kisas tambe dor ku nan no haña solushon pa nan problemátiko anto al final òf nan a purba diferente kos pero no a yuda anto kinan a bai hasi nan a yega na e konklushon nos tin ku konformá nos mes ku ta asina ki nos ta. Nos no por keda pa semper blame nos mes di loke nos ta sinti paso Nan a bisa nan ta wak ku otro hendenan no ta komprondé nan, nan no ta komprondé kiko nos ta sinti. Anto einan bo ta bira yori ku e hende apesar ku men ku men ta stoot elkar af òf plus ku plus ta bula for di otro, nan a bai purba krea tòg un ku e un tan forma algu tòg pa mantené lokual ku no ta uni pa purba primi nan na otro. Anto manera bo a bisa e pùzel no ta drenta den otro. Anto bo wak un hòmber ku muhé, ora bo wak e bunita ta ora bo yega na e, mi ta kohe e parti intimidat un ratu, ku bo ta mira e e union, bo wak e pùzel, bo ta mira gewoon nan ta drenta otro. Ke men di tin un forma ku nan por forma un unidat, ke men tantu bo mester tin unidat den e mente atrobe, pa e pa tantu e hòmber komo muhé, pero tambe bo ta mira un unidat korporal. Kaminda nan ta bira unu, pero un muhé ku un muhé òf un hende hòmber ku un hende hòmber e no ta bai. Ni maske kuantu siensia purba adaptá, e no ta bai eigentlik. Anto nan bo ta mira ku den e hasi ei ta ilustrá ku e kos ta kontra e naturalesa. E no ta e no ta fit ku otro. Hende match, hende match. Mi sa ki Ricardo tin di add on riba esei òf no sigui bai? Sigui un pida chikitu manera nos a menshoná. Anto eikel ora bo wak e, hasta bo a misa den kada fishi bo ta bai mir'é. Si bo ku un ehèmpel simpel, manera pa nos por graba bo mester di lus etcetera anto p'e lus por konektá, p'e lus por sende bo ta haña bo un plus ku min. Si no e lus no ta sende. Anto kiko bo ta bai mira for di den kreashon, den tur loke Dios a traha bo ta bai mira un magneet, plus ku plus ta pusha for di otro. Sin ku nos para ketu, asta e naturalesa ta testifiká ku e kos no ta bai. Anto, mi no sa ku bo ta bai ku e pida ei. Un pida importante den, nan nos bisa, propósito di matrimonio, kual bo ta bai mira netamente ta pa nan por a prokreá, kual ta pa nan por a pobla e tera, yena e tera ku desendiente. Kiko bo ta bai nota e ora ei? Si no tin e fórmula manera Dios a dun'é, No por tin prokreashon, kual signifiká no por tin desendiente. Anto nan bo ta bai mira ku hinter e plan, nan nos bisa ku e enemigu ta trahando riba dje, kual ser humano ta para ketu riba dje, ta netamente kada den kada faseta pa por stroba e propósito di Dios, kual ta e ideal Cual ta e método pa por, nan nos bisa, reproducí mas i mas e imágen di Dios? Anto i nan bo ta mira con, dor di e mentira aki, diabel ta logrando su meta, cual di mes ta usa diferente ideanan, pensamentunan, pa por cana yega n'e fin aki. Anto i nan nos tin cu para ketu riba dje. E disco di chikito mi kier agrega riba tur e partinan ku bo sa menshona. Juist. Awor nos wak riba pantaya ta bisa e pregunta ta, ken a traha hende? Kontesta logikamente ta Dios. No ta nos mes a krea nos mes, sino nos a wòrdu kreá dor di un kreador, di kual ta Dios. Ken Dios a traha promé? Nos a menshoná awor, segun Skritura, ta e hende hòmber. E ta bisa, Dios a bisa, Ta Dios a bisa ku no ta bon pa e hòmber ta su so. Ok, e ta sigui bisa kiko Dios a traha pa e hòmber, un ayudadó. Anto ki tipo di ayudadó Dios a traha pa e hòmber? Un ku ta pas kuné. Dus aki nos ta mira eigenlijk ku ta Dios su deseño henter e asuntu aki ta, traha hende. Hende hòmber promé, traha hende muhé. For di e hòmber, dus Dios a kre'é, despues Dios, manera bo a menshoná awor Ricardo, Dios a bisa, bai i multipliká. Kementa Dios su deseo, pero nos ta sigui wak riba pantaya. Ok, mi sa si bo kere ser Chofi, anto nos siña dokumentá bíblikamente. E ta bisa, I e hòmber a duna nòmber na tur bestia di kria i para di shelu, i tur bestia di sabana. Ma Adam no a wòrdu hañá un yudadó ku tabata pas kuné. Asina Señor Dios a hasi e hòmber pega un soño profundo, i el a drumi. E ora ei el a tuma di su repchinan i a sera e karni na e lugá ei. Ok, tremendo. Ke men di atrobe ken a hasié? Dios a hasié. Korekto. Right, ke men di henter e asuntu aki Pa nos no por kita e ora di matrimonio fo'i Dios. Ora nos papia di matrimonio, nos papia di Dios. Ora nos papia di homber, ora nos papia di muher, Dios. Ora nos papia di famia, Dios. Nos no por separa e parti di Dios fo'i for di e asuntu, ke men e ora ei mi tin ku bai na Dios pa mi por tin e asuntu manera mester ta. Pasobra wak ke ta bis'é. Anto djis un pida tòg chikitu, Steven, si bo wak awendia kiko bo ta haña? Bo ta haña ku hopi persona, por ehèmpel, ku tin e, nan mi bisa ku ta den e estado aki, nan ta yega na un punto kaminda ku nan ta bai kuminsá, nan mi bisa, odia e Dios ku Beibel ta papia di dje. Anto nan ta yega zover ku nan ta bisa, no tin Dios. Anto eri nan ta bai den e parti kaminda, no, nos ta bai, nos ta wak ku ta A base di evolucion nos ta bini existencia, pero nan bisa hasta si, laga nos bisa si acaso mes evolucion lo tabata existi, hasta evolucion ta testifica e ora ey cu un homber cu homber of un muhe cu muhe no ta uni cu otro, ke men di den tur locual nos ta mira rond di nos ta testifica cu e locual ta pas pa un hende homber of pas pa un hende muhe Te sexo opuesto. Ke men, bo ta mira di tur forma, bo bir'é di aya banda òf bir'é djaya banda, e punto ta keda algu ku ta fòrsa bo tin ku bai fòrsa. Ke men di, bo tin ku bai purba krea kosnan no normal pa hasi algu abnormal purba hasié un normal nobo. Anto ei ta e trampa. Anto einan eigenlijk kada un di e personanan tin ku bai saminá bisa si bo ta eerlijk ku bo mes, Bo mester mira ku eigenlijk ami ke persona, maske mi ta sinti e bèrdat, so nos no ta duda di esei ku ene no ta sinti òf lak e sinti, esei no ta diskushon. Maske bo ta sintié, si bo ta sinsero ku bo mes, bo ta mira ku e kos eigenlijk no ta normal, e no ta, e ta manera bo tin un hende ku tin un kansersèl, bo ta mira tin un kos straño malu den e kurpa, den e sistema. Anto einan ta bin e parti Kada persona den e stado ei ki bo tin ku bai buska? Bo tin ku bai pa haña e solushon. Anto e solushon ta netamente den e Palabra di Dios. Juist, juist, juist. Ok. E ta bisa ki nan Dios a traha hende muher despues na final i Adam a yam'ele Eva, muher. Ok? Dus Dios a trah'é despues ku el a traha hende hòmber. Ok, anto e ta bisa ki nan den Génesis dos, 22, I Señor Dios a traha un muhé, hopi importante ki nan tambe, kuantu muhé? Un muhé. Pa, pa nos no pensa awe, ok, Dios a traha sinku, seis Eva pa Adam. No, no, no. Un muher el a traha p'e. Anto e ta bisa ku e repchi ku el a tuma for di e hòmber i hib'é pa e hòmber, i e hòmber a bisa, Esaki awor, dus Eva awor, Hende muhé awor ta wesu di mi wesunan i karni di mi karni, i lo e wòrdu yamá muhé, pasobra el a wòrdu tumá for di e hòmber. Oké, dus hopi, hopi, mi ta kere no tin mas kla ku esaki, ora ku nos mir'el, mi sa ki Ricardo ta pensa, ora ku bo wak henter e koki tambe riba pantaya, bo ta mira, anto Dios mes a traha, Dios mes a diseñá E hende muhé, pero pa mi djis para un ratu ketu, wak ta normal ora of hasta laga mi bisa esaki, un hende muher su mente e ta mes mes kos ku un hende hòmber? Si mi djis kue den e parti tambe, e parti mental, e ta e ta mira tur kos ku manera un hende hòmber ta mir'é? Of e tin algu èkstra? No, natural ku no, natural bo wak un hende hòmber ku un hende muhé den Nan bisa tur dos natural por pensa, analisá, pero atrobe kada un tin, kòrda bon, Dios a krea un hende muhé ku un sierto detaye ku ta diferente for di hende hòmber, mesun kos hende hòmber ku sierto enfoke ku ta diferente for di hende muhé. Bo ta mira kada unu tin nan propósito atrobe. Meskos bo wak den un famia. Generalmente un, ta bon, generalmente, so tin kasonan ku hende muhénan tambe ta desviá kompleto, no? Pero bo wak generalmente yunan e e mama tòg tin un, nan bisa un un karisma, e hende muhé eigentlik tin e karisma ku hende hòmber no tin. E e e e kariño ei, kòrda un hende hòmber por ta kariñoso, pero tin e grado di kariñoso, ya kaba e ora ei un hende hòmber ku e bo ta bai na e parti, nan ta bisa bo, epa, Bo a kuminsá bira poko flèki flèki. Ke men, ke men, bo ta mira kada unu tin nan, nan puntonan, nan detayenan. Juist, juist, juist. I por ehèmpel nos bisa, e nan ta bisa e mu, e hende muhé ta multitasking, right? Ke men di e, e, e por kushiná, e me yu ta yora, lo traha un lechi p'e, a ta ki, bira mas di traká, pasa un mòp, yu a plama ko. Dus e hende hòmber tin beta mas di focus riba un ko, òf do ko, E hende muhé tin tin mas koe basi mas koe pareu. Si mi por wak esei. Dus ei tambe tin un diferensia. Mi sa ki Ricardo lo ke bisa djesei. Sí, sí, no, un pida chikit netamente, si nos check es PowerPoint rápidamente. Si nos para ketu riba dje, tin un detaye hopi importante einan, netamente riba e parti ku nos a menshoná, den e konteksto di e diferensha, anto nan nos bisa hopi bia Asta bo ta mir'é den e maldishonnan ku Dios a duna. Sin ku bo para ketu, bo ta bai ripará, Dios a bisa e hòmber ku Dios lo maldishoná e tera ku trabou duru. Ken aki bo ta mira Dios a kapasitá e hòmber den su físika pa e por dil ku e parti duru ei. Anto bo ta mira hende muhé, Dios a bis'é e parto lo bai ta mas doloroso. Kual bo ta mira Dios a kapasitá hende muhé pa por dil ku e parti ei. Pero ki bo ta mira nan dos huntu Tin ku komplementá otro. Pasobra ki bo ta bai mira den hogar, bo tin tareanan ku e hende muhé ta hasi, bo tin tareanan ku e hende hòmber ta hasi. Pero nan dos huntu, p'esei ta yama un hogar. P'esei ta bisa nan lo bira unu. Beibel no ta papia ku nan lo bira dos. Ken ora nan bira unu, kiko bo ta bai haña? E parti nan nos bisa e forsa ku por hasi e labornan, anto tambe e parti mas suave ku por hasi e tareanan ku ta mas delikado. Pero si nos yega mira matrimonio komo unu, bo ta bai komprondé tur aspektonan ei. No ta bai eksistí ori hende hòmber tin mas forsa ke hende muhé, pero ta un matrimonio. Pero kita e problema? Ora bo bai aktua kontra e naturalesa, bo ta bai haña dos, nan nos por ehèmpel, dos hende brasa fuerte òf dos hende brasa débil. Anto kiko ta e problema? Ora bo haña dos hende brasa débil, e kos ta bai pega den hogar pasobra bo ta bai tin mester di un forsa eksterno pa hasi sierto tareanan ku bo no por hasi ku komunmente bo por hasi. Awor, si nos kohe bin kuné pa nos tòg, un rato den binti 24, E henter e konsepto a kambia tambe ku ta kana hiba na e problema aki, komo nan nos bisa den mayoria hogar, tantu hende hòmber komo hende muhé, pero den kas di hende hòmber, dor ku su edukashon primario e ta lanta konektá ku su mama, nan nos bisa e desaroyo ku e ta bai desaroyá, nan nos bisa den e parti mental, den e parti forsa, e no ta bai alkans'é, kual e ta bai ta swak den e parti ei. Anto ku bo ta hende hòmber ta desaroyá Pero no tin destresa manual. Bien, den e contexto nan bo ta mira nan nos bisa un diferencia entre nan dos en cuanto di e area ei. Bien, di spiri chikito toch mi kier a add on. Ok, ok. Eigenlijk mirando tambe e tempo tambe awe, sowiso mester bay touch un parti chikito asina y mas, anto asina ey nos lo tin cu bin bek tambe riba e tema aki. Pasobra nos ta bay drenta den un area tambe pasobra awor tambe Chofi menciona tambe cu nos no ta bisa cu no tin sintimento, ok, e hende ta sinti anke anke por ta ta dos hende muhe a sinti un ko pa otro, dos hende homber a sinti un ko pa otro, pero nos ta bay djis chep un tiki, anto despues nos ta sigui elabora mas profundo riba dje. Right, pasobra nos tin cu nos tin cu clausura awe awe tardi, pero mi kier a cue djis un parti tambe. Djis un pida chiki prome nos lesa e versiculonan, por ta djis pa nos por ban bisa den e parti clausura pa e videovidentenan por keda cune presente. Sin cu nos para ketu, bo tin sintimentunan cu ta bin for di e fuente berdadero. Bo tin sintimentunan ku ta bin for di e fuente mentiroso. Kòrda bon, sintimentu ta resultado di pensamentu. Si mi tin un pensamentu berdadero, e ta bai hiba na un sintimentu. Si mi tin un pensamentu robes, tambe ta bai hiba na un sintimentu. Kiben? P'esei ta importante Isaías 55 ku nos tin ku bai wak si mi pensamentu, kual mi ta pensa ku ta produsiendo un amor pa ku e hende di mesun sekso ku mi, ta bini di e fuente berdadero. Si e no ta bini di e fuente berdadero, e ta mustrando mi e amor ku mi ta sinti ei ta un amor falsu. Apesar ku tur kos ta mustra realidat, pero ta un amor ku ta bai hiba na morto. Anto di spiritu chikitòg mi kier a add on, ta por ta siguiente bia nos lo profundisá riba dje mas tantu si. Juist, juist. Anto yori Levítiko 18, 22 ta bisa, No drumi ku hòmber manera ta drumi ku e ku muher. Ta un abominashon. Dus, Si dos hende hòmber òf dos hende muhé tin òf ta purba na tin relashon seksual, e ta bira un abominashon. E ta bisa no tene relashon seksual ku ningun bestia, esei tambe tin, pa wòrdu kontaminá kuné, ni ningun muhé no mag para dilanti un bestia pa tene relashon seksual kuné, e ta un pervershon. Mi ta kue Romano un 27 rápidamente, i di e mesun manera tambe e hòmber a bandoná e funshon natural di muhé i a kima pashon pa un otro, esta hende hòmber men kuné. Hòmber ku hòmber ta kometé aktonan indesente i ta risibí den nan mes persona e kastigu meresí pa nan eror, i meskos ku nan a haña nesesario, nan no a haña nesesario mas pa rekonosé Dios, Dios a entregá na nan un mente perverso pa nan hasi kosnan ku no ta kumbiní. Ke men di, di otro palabra, un mente perverso a wòrdu entregá. E hende ya no òf mester yega na tin e mente di e Kreador, e mente di esun ku a krea òf a instituí matrimonio. Right, dus e ora ei nos tin ku yuda e mentenan tambe ora Chofi. Ricardo. Korekto, anto nan e bisa, segun ku nos ta finalisando tambe, nos por mira klaramente, nan e bisa ku e problema al final ta den e mente, ok? Anto e mente ta e gobernador di e kurpa. Ke men di, paso nan e bisa si, paso si nos kue kada persona nos tin ku laga, nan e bisa e lokual ke ta sinti tin ku bai tras di dje, ta nifiká ku a lo largo e persona por ehèmpel ku ta gusta e mucha di un aña, dos aña, tres Tambe aña. tin mag e ora ei. Tambe tin mag, ke men nos no por bai prohibié pasobra ora bon, e personanan ei nan ta di bèrdat nan tin deseo pa mucha, ke men di ora nan mira un mucha e ta hasi un impakto pa nan den nan bida, ke men di tur kos den nan kippenvel, tur kos ta lanta. Pa e mucha. Pa e mucha. Kon nos ta wak, òf nan bisa bisa nos ke men pueblo general òf mundu general, Mayoria persona na mundu ta wak algu komo algu malu, algu detestabel. Ken ora bo tende un un persona di edat mas mayor a drumi, a mishi ku un mucha, kiko mayoria kaminda bo Kue ta wak? ser'é. Kue ser'é, kastig'é. Kiko? Pero No nos ta normal. nos ta puntra nos mes si kisas nos a tene, manera nos ke tene kuenta ku esun ku ta homo òf esun ku ta lesbiana òf esun ku ta di kual, Nos ta nos ta tene kuenta ku nan tambe ora ei. Anto ora bo bai wak e ora ei, ora bo kuminsá, bo ta bai purba referí, bo ta tene kuenta ku esun, bo tin ku aprobá e otro tambe. Ya, juist. Dikon esei sí, E otro di no. abo sí tin mag, anto e hende hòmber ku ta deseá un mucha òf hende muhé ku deseá un mucha, E si bo ta bis'é ku no, bo ta kulpabel, bo ta abusador. Anto einan nos ta bay mira, kada un di nan tin e mesun problema. En bèrdat, atrobe, den naturalesa pekaminoso, ora bo bay studi'el, bíblikamente ta mustra bo nos kurpa, atrobe, e kurpa humano di nos, atrobe, dor di piká, tin un lei, kual ta e lei di piká ta traha den dje. Anto e lei di piká aki ta manifestá den kada hende di un sierto forma. Anto kual bo por haña, por ehèmpel, esun ku ta, nan mi yama esun ku ta gusta hende hòmber òf esun ku ta gusta hende muhé, tambe tin un lei di piká ku ta traha. Ora mi menshoná un lei, ta nifiká ku e meskos ku bo tin ei es twee a òf ei es x, den hende su kurpa ta e ei es x ei, e ta sinti pa e e sekso opuesto di dje. Anto di kiko bo ta bai haña e ora ei? Bo ta bai haña e ora ei ku si bo no bai atendé ku e problemátiko ei, bo ta bai haña bo tin ku bai laga tur i permití tur e otronan ku tambe tin mil un deseo, esun ku por trata ku bestia, esun ku ta para, whatever kos, so awendia ta tur tipo di kos tin, bo ta bai mira ku bo tin ku bai atendé pa haña solushon p'e personanan, si no e ta bai bira un wild wild west. Enton nan mi bisa e realidat ta, ora bo studi'el, nan mi bisa bíblikamente, e ta bai bira un wild wild west. Kaminda ku bo ta bai haña e e gravedat di e kos ta bai sigui oumentá, ku mundu henter ta bai pidi pa kiko? Ku mester trese moralidat bèk. Mester bai subi e standarte, anto einan nan ta bai bin e trampa atrobe, atrobe e enemigo mes ta pega su peuzelnan pa por hiba kaminda ke hiba. Kaminda nos komo ser humanonan ta bai haña nos obligá tin ku bai sigui, atrobe nan a bisa, kontra nos boluntat, por ta tin natural ku ta segun manera nan ta deseá, pero bo tin ku bai sigui un sierto direkshon, adorá Dios na un sierto forma kitando e libertad religioso di nos. Ke men, bo ta mira Steven, tambe Ricardo, Tin un trampa hasta den esaki paso no ta bai tin solushon, dus atrobe ami natural lo mi ke mira un solushon pero nos wak via di e bista bíbliko profétiko e ta bai keda bira mas mal. Anto ki Beibel ta bisa? E abominashon ku ta bai hiba na destrukshon. Ke men algu ta bai wòrdu pone riba dje ku supuestamente pa solushoná, ku ora bon pa bo subi standarte Steven, ki bo tin? Bo tin ku trese bèk den, nan ta bisa den skol nan mester trese Norma, norma i leinan. balor. Tin ku trese Dios bèk den den skolnan, Beibel. Ku ta nifiká ri esun ku no ke sigui Beibel n'e forma ku nan a pon'é, Entonces esei ta mihó. Kual ta mihó? Ja. Ta bai bira atrobe persigushon. Anto nan atrobe bo ta bai mira nos kanando yegando na fin di tempu. Ja. Anto e punto e punto prinsipal ta nos tin ku mira tin solushon. P'esun ku ke tin solushon. Ke men ta un echo, no ta un teoria nos ta menshoná. Tin solushon. Si bo ta sinti pa sea ku ta pa un mucha, pa baby, pa un hende Pa muhé, bestia. un bestia, whatever, tin solushon. Pasobra manera Ricardo a menshoná, e problema ta aki den. I si bo permití Dios traha ku lokual ta aki den, supstitué ku lokual ta bèrdat, manera Juan ocho 32 ta bisa, e bèrdat lo duna boso libertat. Anto ojalá ku kada un di nos, segun ku nos ta tende tur lokual nos ta presentá awe den un forma kòrtiku, nos por bai gara na loke ta bon i korekto i tambe pa nos por ta di yudansa atrobe komo nan bisa komo rumannan den Kristu, komo kristiannan, mi sa kon nos ke yama nos, nos mester di yudansa. No pa kritiká mustra dede kon mal esun ta, no, wak kon pa por yuda. E mesun kos ku Dios a yuda bo pa bo por vense bo debilidat, e mesun fórmula ei bo tin ku usa pa por yuda esnan tambe ku ta bringando ku tur e sentimentu i realidatnan ku ta bai den nan mente. Ok, promé ku klausurando, promé ku mi bai seka Ricardo, pa Ricardo por klausurá pa nos, mi kier a djis ku e ora ei djis riba screen e ora ei, e ta bisa bo Génesis dos 24, P'esei un hòmber, Dus, ha, un dje seksonan, hòmber, lo bandoná su tata i su mama, e tata ta hende hòmber, e mama ta hende muhé, dus lo e bandoná e e union ei, e kas ei, i lo uni ku su esposo pa e forma su mes hogar, i su hogar souiso ta konsistí di hòmber i muhé, e hòmber i e muhé, anto nan ei por bira un karni. Dus dos hende hòmber no por bira un karni, Dos hende muhé no por bira un karni, dus e matrimonio ei, eigenlijk mihó bisa, e no ta un matrimonio. Osea, e no por yega na bira unu. E por bira un karni, e ta gewoon dos hende bibando huntu. Pero okey, pa nos por yega na klousura, e sintimentunan hopi be Nos ta mira akinan na skolnan akinan na Hulanda, skolnan na Merka, otro paisnan tambe. Kiko ta wòrdu hasi? Manera ta bisa akinan, nan ta kuminsá siña e muchanan for chikí, e mucha su mente ta manera un spons, e ta kapta, su karakter ta wòrdu formá, spesialmente den e promé tres añanan i sigui wòrdu eduká te un tiki mas grandi, ocho aña. E ta mustra nos aki nanan, nan ta siña e muchanan un tipo di union falsu, un informashon robes na skol. Anto e mucha ta lanta pinta, manera nos ta mira riba pantaya, e ta pinta dos hende muhé komo kasá aki nanan, teniendo man di un mucha. Ok, nos por sinta wak aki nan, e ta bisa, Children to be taught about gay and trans relation at school. Ke men di for di skol chofi. Korekto. A kaminda e mucha tin ku haña edukashon, e mucha ta hañando un edukashon robes i un informashon robes. Dus otro otro bes nos bin huntu Chofi, Ricardo, mi ta kere nos ta ranka sali inanan pa nos wak ta na unda e kos a bai robes. Ta gewoon ta nanse tur hende nanse ku tin e práktika ei asina òf tin hopi ta wòrdu hasí. Asini. Dus otro palabra, e mente ta wòrdu manipulá pa kere algu ku no ta korekto. Dus mi ta kere next time nos lo por touch esei, pa kuestion di tempu nos lo tin ku sera. Dus mi ruman Ricardo, bo ta riba screen, kiko lo bo por sera kuné? Lami djis ku un teksto rapidamente pa nos por kana sera ku Ricardo. Promé Korintionan dos dieseis. Despues mi ta kue Romano 12, 2. Pero ta bisa kinan den Promé Korintio dos dieseis, Pasobra ken a konosé e mente di di Señor? Ken por instrué? Ma nos tin e kiko? E mente di Cristo. Dus esei Dios ke pa nos tin e kon? E mente di Cristo. Laat mi kue Romano 12, 2 rapidamente. Ami laga Ricardo su último palabranan i sera ku nos. Romano 12, 2 ta bisa, I no sea konforme e mundu aki, mas, esaki ta loke Dios ta deseá, ma sea transformá pa medio di e renobamentu di kiko? E mente. Bo a ke bo? Pa boso por komprobá kiko ta e bon i agradabel i perfekto boluntat di Dios. Kiko bo bisa nos Ricardo pa por termina? Sí, netamente den nos klousura, kere otro, den otro okashon nos lo bai den Deuteronomio 18 papiando un poko di dje. Anto e dos versíkulonan ku bo a kohe ta hopi importante. Mi ta kere komo kristiannan nos tin ku yega na rekonosé, yega na mira ku un ser humano ku ta den e kondishon aki no tin Kristu, e no tin e mente di Kristu. Anto mi ta kere na e problema ta kuminsá paso generalmente den kristianismo e konsepto di risibí Kristu no ta bin atraves di e palabra, sino e ta bin atraves di bisa, Mi ta aseptá Kristu, anto e hende ta yega na kere ku dor di hasi esei e tin Kristu. Anto, ki ta e problema? Dor ku su forma di mira kristianismo ta asina, Ora e yega pa por yuda e personanan aki ku ta den e situashon aki, e no sa kon hasié pasobra e ta pensa simpelmente bisa na hende, hasi un orashon, bisa Cristo biba den bo, un kos lo kambia. Pero si nos para ketu riba e dos versíkulonan aki, mester bin un kambio den nos forma di pensa. Si e kambio ei no tuma lugá ei riba atraves di e obra di Spiritu Santu, Bo por hasi mil ayuno, bo por hasi bai mil iglesia, bo por bai tur servisio, pero no ta bin un kambio, paso ainda e mente ta konsentrá riba e kosnan di mundu. Anto p'esei mester bin un renobashon. Anto pa por bin un renobashon, e hende mester rekonosé primeramente mi ta den un nesesidat. Anto tantu Steven ku Chofi, mi ta kere por ta den e próksimo programa, Nan nos bisa loke nos por mira tambe, segun nos ta bai ta analisando stapgewijs kon e kos a kana yega aki nan. Dikon mi ta menshoná e palabra ei? Manera bo a kohe Deuteronomio, kual Dios ta atvertí su yunan pa no meskla ku e kustumber di e otro nashonnan. Ken for di den e tempu ei ya ta tin e kustumbernan ku nos ta mira awe. Anto kiko Diabel ke hasi ku e su kustumbernan hinka nan den e yunan di Dios? Anto e mentira ku e yunan di Dios ta kai den dje ta ku dor ku e personanan aki aparentemente ta mustra un felisidat eksterno, nan ta kontentu huntu, nan ta bai bon ku otro, mester ta e boluntat di Dios. Anto, tanten ku eseinan no kambia den nos forma di pensa pa ku un hende ku ta den e estado aki òf kualke otro estado ku ta kontra e Palabra di Dios, e solushon no ta bai yega. Anto einan mi ta kere enkurashá nos radientenan Mirando e trampanan ku tantu nos ruman Steven a menshoná i nos ruman Chofi, e potret ku nos ta mira na final aki kual mentira ta drentando e skolnan, kual e fundeshi, anto pa bo por bai kontrarestá e fundeshi bo tin ku bin ku bèrdat, kual ta informashon. Anto esei ta importante, no loke ami ta mira komo bèrdat, sino loke Palabra di Dios ta siña mi ku ta bèrdat. Anto e bèrdat ei, Dios a primintí ku lo duna nos libertat. Ku esei lo mi laga pa e videovidentenan, Steven, tantu Chofi. Anto sperando den e próksimo oportunidat, a nos bisa ku nos por bai ta sigui kibrando e parti aki, anto bai kuné mas profundo, anto na final di dia atrobe pa hende por mira solushon, pa hende por mira ku tin un salida, ku tin un eskape Cual ta atraves di e palabra. Bon, dice asina mi kier a bisa e ora ei. Mi sa si bo ta cera cu nos den un palabra di oracion, Steven. Ok, bon, nos ta reza, nos ta reza e ora ei. Tata Santo, nos ta agradeci bo i maba bo danki, Tata, cu nos por a bini hunto, ami cu Chofi cu Ricardo, Señor, bou di e guia di bo Spiritu Santo, pa por a elabora riba e topico aki, Señor, i tambe nos a scucha Na televishon ku tin otronan ta bisa ami lo ta siguiente, otronan bisa mi tambe ta siguiente. Dus tin mas dje matrimonionan di mesun sekso lo bai tuma lugá i Señor bo palabra ta kla. P'esei o Tata laga ku e video aki, e presentashon aki por plama yega tur kaminda na oido di hende pa nan por komprendé kiko ta e perfekto i bon boluntat di abo. Danki Señor, keda ku nos i kada un televidente i oyente ku lo sigui e programa aki ku lo volg i skuch'é despues pa nan tambe por yega na komprendementu, arepentimentu i kombertimentu nos ta pidi Tata den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Te na un otro okashon ku Dios su poder Chofi ki bo tin di bisa e rumannan? Nos ta invitá kada un videovidente, kada un persona tambe pa bo ta sintonisá nos pa a mester den e próksimo programa kaminda nos lo bai kontinuá analisando esaki. Enton manera semper nos ta bisa bo sigui share. Ora analisá promé, si e ta konforme, sigui repartí esaki ku otronan. Te next time. Blessings. Dui dui. Ricardo amo ta yama yo. Los televidentenan. Sigur sigur. Blessings. Ok. Chauitos.